Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Элькун тӧро Александр Соловьёв терроризмен нюръяськонъя комиссилэсь кенешсэ ортчытӥз. Валтӥсь ужпумъёс пӧлын вал спортъя огъетъёсын кышкыттэмлык но егитъёсты терроризмен герӟаськем огазеяськонъёсы шедёнлэсь утён. Кызьы шуиз спортъя министр Игорь Краснов, Ижкарысь «Зенит» стадионын видеосӧзнэт ужа. Солэн гожтэмысьтыз котькуд адямиез тодманы луэ. Сыӵе ик видеокамераос пукто али «Купол» стадионэ. Коньывуон толэзь пумын отын нылкышно футболъя Россия кубоклэн финалэз ортчоз. Калык люкаськылон интыосын контролёр-распорядитель кылдытон ужъёсты ӝоггес быдэстоно, шуиз Элькун тӧро. Соос ужрадэ пыриськисьёсты но учкисьёсты утьыны быгатозы. Нош терроризмен герӟаськем огазеяськонъёсы шедёнлэсь утиськон вылысь Александр Соловьёв интернет вотэсэз эскерон-чакланэз кужмоятоно шуиз. Егитъёс пӧлын алон ужъёсты нош ӵапак интернет-сӧзнэтэ вӧлмытоно. Шаркан ёросын етӥн сэстон ужъёс йылаз-пумаз вуо. Кылем арын уйпал буртчин зоро куазен ӧз удалты ке, туэ берло аръёслэсь лыдпусъёссэ шӧдскымон ортчыны луоз. Кызьы та удыс азинске Шаркан ёросын, тодӥз Роман Вагинов. Шутэтскыны та вакытэ одӥг минут но уг луы. Чебер куазь шарканъёсты дыртытэ. Ӝынызэ етӥн бусыоссэс утялтӥзы ни. Ужъёс тазьы ик мынӥзы ке, ньыль-вить нунал куспын вань етӥнэз лапас улэ пыртозы. Техникамы туала отын выль. Прессъёс тани куинь басьтӥм, умой ужало, зол. Ворттын тани кӧня ке секытгес, техникаен уггес пӧрмы. Сюресъёсты пытсало бадӟым платформа думны. Озьы секытгес кӧня ке. Урожай сярысь верано. А урожай сярысь умой, среднем. Шарканысь етӥн будэтӥсьёс бадӟым саклык висъяло кидысъёслы но минерал ватсэтъёслы. Пӧсь но кӧс гужем шоры учкытэк, етӥн татын умой удалтӥз. Тол вылтӥ ужтэк ум пуке, шуо гуртоос. Азьвыл сямен ик кузь но вакчи волокно дасялозы, льноватин вурозы, нош етӥн кидыслэсь кӧс вӧй поттозы. Ну, ужаны мылкыдды вань? Ужан, конечно, вань, вань. Весь ужасьёсмылэн но мылкыдзы вань, тау соослы, дай бог. Толалтэ ужтэк уд пуке-а, тырмоз ваньмыз? Ну, одӥг смена гинэ, наверно, ужан быгатомы. Ну, учком бен, кызьы калыкмы, кызьы утялтомы, вуим ке октыны, луоз, кык смена но ужаны вуомы. Заводын кык лапас ӝутӥм, шуэ кивалтӥсь Николай Коровкин. Табере етӥн зор улын уз утиськы ни, озьыен ӟечлыкез но шӧдскымон будоз. Каллен воштӥське цех, пушкысь техника но, кылем арын гыроно-кизёно музъемъёссэс но будэтӥзы. 884 гектара нынче посеяли. Раньше поменьше сеяли, вот 115 добавили. Мы везли с Селтов лён. Нерационально и нерентабельно. Далеко, 1,5-2 рубля почти выходит вывозка оттуда. Ну и всё равно качество своей продукции выше. Етӥн поттон удысэ кысконо наукаез но, шуэ кивалтӥсь. Туж кулэ выль сорт кидысъёс, минерал ватсэтъёс, техника но технологиос. Элькунамы етӥн будэтонэз азинтонъя кун программа ужа. Со 2017-тӥ арозь чакламын. Со юрттэм улсын етӥн сэстӥсь заводъёс 38 миллион манет тыр субсидиос басьтыны быгатозы. Юрттэт озьы ик мынэ, басьто тракторъёс, тӥни со опрыскивательёс, собере прессъёс, ведь, но соосты тоже субсидия сётӥське. И пичи ӧвӧл, туж тӥни со чувствительно, можно шуыны, тӥни со. И бюджет, удмуртский бюджет, удмурт бюджетысь, ведь, но сётӥське 17,7 миллион манет. Етӥн тужгес вашкалаез бусы культура. Россиын солы кулэяськон бадӟым. Соин ик матысь дасо аръёсы шарканъёс ужтэк но табыштэк уз кыле. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Поисково-спасательной службаысь ӧнерчиос толон кинологъёсын ӵош «Радуга» сад-бакча огазеяськон котырын ышем губиясез утчазы. Нюлэскысь бертымтэ песянайзы сярысь чыжы-выжыосыз ивортӥзы. Нош ас кужыменызы соос быдэс уйзэ утчаллям. Ӵукна пал ини Римма Поздеева ачиз тодмо сюрес вылэ потэм. Нош уйзэ пограм писпу вылын ортчытэм. Таӵе йыромемъёс берло дыре шаерамы трос. Губиян вакытлэн ӵапак дырыз. Туэ ини спасательёс сизьым пол пилоттэк ловась аппаратъёсын но пуноосын тэльёстӥ ышем адямиосты утчазы. Ньыль учыръёсын губиясьёсты шедьтӥзы. Ӧнерчиос эшшо одӥг пол вазисько на: губияны мыныку одно ик яркыт дӥськут дӥсяно. Сьӧре кутоно телефон, фонарик, ву сиён. Кызьы производствоын адямилэсь ужзэ кышкыттэмлыко кароно, со сярысь вераськизы Россия Кенешонын. Кылем арын быдэс кунын 1000 пала адями бырыны шедиз, вань быремъёс Удмуртиын но. Арлы быдэ элькунамы производствоын шудтэм учыре шедё 20 пала ужасьёс. Котькыӵе ужын кивалтӥсь нырысь ик кышкытлыкез палэнтон вылысь нимысьтыз ужрадъёс быдэстыны кулэ. Соку гинэ адями ужаны потыны быгатэ. Ӵапак со ик калыкез ужан интыын вӧсьлонлэсь но быронлэсь уте, огкылэ вуизы кенеше пыриськисьёс. Форум пумын соос тодматскизы «Калашников» концернын утиськонъя сӧзнэтлэн уженыз. 1 миллиард 500 миллион манет висъязы Удмуртиысь чугун сюрес вылын ужасьёс туэ тупатъян ужъёсты ортчытъяны. Таяз арын элькунын 100 иськем сюресъёсты тупатъязы. Одӥг иськем чугун сюрес 11 миллион манетозь усе. Ужъёсты ӝог быдэстыны кулэ. РЖД-ысь ӧнерчиос котькуд нунал ӵоже одӥг но ӝыны иськем сюресъёсты тупато. 2016-тӥ ар пассажирлэн ареныз ялэмын. Со улсын чугун сюресчиос дугдылон интыосты тупатъязы, зорлэсь яке шундылэсь утиськон понна липетъёс пуктылӥзы. Нимысьтыз саклык висъямын ляб тазалыко пассажиръёслы, проводникъёслы но РЖД-ын ужасьёслы. Соослы юрттон вылысь нимысьтыз дышетонъёс ортчытэмын. Удмуртиысь 30 школа кивалтӥсьёс тодон-валанзэс будэтонъя курсъёсты Москваын ортчозы. Дышетон организациысь усто кивалтӥсь программая занятиос шоркарысь дышетонъя институтын, одӥгаз лицейын но дышетон технологиос центрын мынозы. Школа кивалтӥсьёс Москваын тужгес усто дышетон программаосын тодматскозы, пӧртэм проектъёсъя мастерскойёсы пыриськозы. Со сяна, имидж, тайм-менеджмент, калык азьын вераськон, ваче пумит луонъёсысь потон сярысь визьноданъёс басьтозы. Удмуртиын туэ нылпиослы 20 выль лагерьёс кылдытэмын вал. Оглом 759 ужъюртъёсын 75 но ӝыны сюрс пиналъёс шутэтскизы. Но озьы ке но туэ гужем ӧз ужалэ «Ласточка», «Берёзка», «Заря» санаториос бордысь лагерьёс но «Сосновый» профилакторий. Санитарий куронъёслы тупамтэен озьы ик усьтыны лэзьымтэ вал Вотка ёросысь Галёво каргуртысь «Караван здоровья» лагерь. «Мынам азбаре музей» — таӵе нимын огъет кылдыны быгатоз матысь дыре Пичи Пурга ёросысь Брангуртын. Аслэсьтыз вордскем юртсэ историлы пӧрмытыны кариськиз тодмо суредась, кибашлы Зоя Лебедева. Со азинтыны тырше песятаезлэсь но анаезлэсь мытэм ужзэс. Соос ас вакытазы узыр материал люказы гурт улон, сям-йылолъёс сярысь. Экспонатъёс музей кылдытымон бичамын. Обязательства на поставку государству в 56-м году мяса, молока, яиц, шерсти. Это же документ. Маленький, но такой ёмкий. 56-й год, меня ещё вообще не было. Выт тыронлэсь мозмытон, сельсоветлэсь пунэмаськыса басьтэм сярысь квитанциос, кагазъёс вылын ортчем даурлэн 20-тӥ аръёсысьтыз иворъёс кылемын. Войналэсь азьло сельсоветлэн но гурт калыклэн улонэз но ужамез. Пичи Пурга ёросысь Брангуртын улӥсь Зоя Лебедева пайме, та кагазъёс сяна мар сокем мур веран быгатоз на меда вашкалаослэн улэм-вылэмзы сярысь. Со дыръя улонлэн шӧмыз кыле ук со документъёсъя, тани мынам дедоелэн 20-х годов документъёсыз, со председатель сельсовета, весь вань марымъёссэ, справкаоссэ бичам со, туж паймымон мон со. И отын текстсы но ведь кышкатӥсь кадь текст, угрожающий текстъёссы, сыӵе дыр вал, 20 аръёсы, 20-тӥ аръёсы. Паймымон узыр шыкыс кельтэм Зоя Лебедевалы песятаез, паймытэ анаез но, Анастасия Яковлевна Байсарова. Со биологиен дышетӥсь луыса ужам. Пиналъёсты учкымон, валамон мед луоз шуыса, ас киосыныз наглядной пособиос лэсьтылэм. Суредъёс вылын нымы-кибыос, турын-куаръёс. Соос ваньмыз утиськемын. Со сяна анаез войнае кошкемъёс, быремъёс, берытскемъёс сярысь лыдъян-чотан нуэм. Соосты утён борды ик басьтӥськиз Зоя Лебедева. Сюлэм косэ мыным ужаны та музей, тань та корказэ музей лэсьтыны шуыса. Потому что со общественник вал, айы мынам тоже общественник вал, Токтарев Михаил Григорьевич, а Байсаров Яков Флорович, вообще со вал куинь-а, ньыль-а адями асьмелэн Удмуртиын, со кавалер Георгиевский. Солдатские кресты солэн вань. 1924-тӥ арын ӝутэм юртын омырез но вашкала кадь. Борддорысен кутскыса синучкон, кортвалес, пужажыос, 18-тӥ даурысь коньдон туй шыкысъёс, туспуктэмъёс репрессиос кутскон аръёс сярысь верало. Нош таосыз туспуктэмъёс 2003-тӥ арын лэсьтэмын. Соку Зоя Михайловна ачиз Брангуртын лыдъян-чотан ортчытӥз. Нош 2010-тӥ арын гуртысь калыкен улон сярысь видеоматериал люкамын. Музей кылдытӥсь вера, котькуд семьялэн вань мае возьматыны, сое одно ик утёно но будӥсь поколениелы кельтоно. Медаз вунэтэ, потому что история, шуко ук, запискаосты лыдӟисько но, мынам бӧрдэме потэ, кыӵе со письмоосты кельтэмын, войнаысь письмоос вань. мамалэн дипломъёсыз, со бумага вылын гожъямын, чернилаен гожъямын, со история, со ноку но уз вуы ни. Та юртын пӧртэм вакытэ улӥсьёс семьязы вылтӥ поттыса быдэс гуртлэсь историзэ утиллям. Вашкалаез борды итӥськоз туалаез но, Зоя Лебедевалэн улонэз. Туннэ со аслыз ним лэсьтӥз ини, со быдэс шаерамы аспӧртэм кибашлы луэменыз тодмо. Светлана Добрякова, Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна милям ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.